Kanus aman ang atong naong mahimong Diyos nun, kung ang atong naong gamito nato sa pagpakita o pasaylo sa mga sad-an, sa pagpakita sa atong naong og pagdawat sa mga sinalikway. Kana bang ang imong naong moingon niya, maging sino ka man, mamahalin kita? Kana bang ang taong sad-an moingon ra gyud ka, bisag buhaton panimo ang tanan sala sa kalibutan, makapasaylo ra gyud ko nimo, it cannot change my love for you. Sus, ini kakitaan ng tawhanan nimo, makaimong gyud siya, sus, mura gyud kog maibtag tunok. Kana bang tao nga di gyud maningil og utang nimo, magsige hinuog dugang og hatag, bisan pagkapila na kanisaad nga wa nimo tumana, mohatag lang yapon.